kama tadino tudan. Mudahan beretaan jadi orang sukses beretaan. Nang sakulah di pondok pesantren Nurul Iman ini nah. Lalakian bibinian. Jadi bila jadi sini nah ada nang bepacaran nggak enak, ada tapi lawas amun kawin enak anaknya hanya sakulah 3 bepacaran nah enak. Nah, ini bujuran makanya kita ini banyak istighfar, banyak taubat. Kenapa? Karena di dalam tasmiyah pun sudah dipadahkan zurriyatan ba'duha min ba'din. Keturunan itu manular. Zurriyatan ba'duha min ba'din. Keturunan ini manular. Kada kau lari kita, baik secara zahir maupun secara batin. Lihati pian ini nah ampun maaf ada nang kancing manis, tes dari laboratorium pasti ada ginnya nang di atas kancing manis juga. Li'annal irtakhayyaru linutafikum painal irqadasas, demikian sabda Nabi al-Qamakal. Pilih kemana engkau menanamkan bibit ini. Kenapa? Sebab karena nupah ini menular. Ada nang asma kada mau ampih, mau untal siput nang di atas kayu udah melimekong, kada mau ampih asmanya, kada kawa ampih ini karena jin di atasnya asma juga. Makanya bilanya abahnya raja dangdut, anaknya pasti tangiran dangdut. Kada kawa kada. Ini nang sakulah nang macal-macal nih cari abahnya macal juga bere. Zuriyatan ba'duha min ba'din. Amun di atasnya nina abahnya nina, abahnya nih pegawai, kada jauh anaknya nih juga minimal mahunur. Nah, ini bujuran biar kalau abahnya nih jadi bupati minimal amun kada tak pilih anaknya mencalon ini jadi bupati. Dzurriyyatan ba'duha min ba'din. Kayak guru nih bisa mengaji kada tapi jauh di anak sidin nih besair bisa juga. Ada di sini nang bilang ketujuh lagu dangdut kada tapi jauh nang anaknya hanya sakulah 3 hafal lagu India udah. Dzurriyyatan ba'duha min ba'din. Amun seorang abah umanya nih hirang beretaan anaknya putih membahayakan ini. Ini ada nang lain ini menanam saham. Amun seorang mitak hidung dua laki bini mitak anak bakal mancung kayak orang Arab membahayakan ini. Dzurriyyatan ba'duha min ba'din. Makanya pian-pian ini hati-hati. Kama tadinu tudan, itu karma sabda Nabi al-Qamakal. Makanya ulun kada hendak benar memikirkan menyakiti orang ini, karena orang kada wani lawan kita kayak bisi keturunan anak kita kayak kasihan nya disakiti orang terus. Mudahan dosa-dosa kita diampuni Allah. Amun kita nih katujuh manipu orang kada tertipu sampai ke mati kita kaina ada karmanya nang berhubungan lawan kita. Amun kada anak cucu kaina ditipu orang. Makanya Datuk Kalampayan itu alim. Ini di Kalimantan Selatan nih, di mana-mana nang jadi orang alim tuh runut aja pasti tersampuk lawan Datuk Kalampayan. Minimalnya maulah-ulah supaya agar jadi keturunan Kalampayan. Nggak ada pintar sama sekali. Di Jawa itu nah bila alim-alim, wali-wali runut aja pasti bertamuan kayaknya lawan Sunan Ampel. Bila Abah Sidin ini polisi kada tapi jauh anaknya kayaknya amunnya randah-randah berataan bibinian berataan kada kau jadi puluhan lakinya barang kayaknya polisi. Ini dzurriyyatan ba'duha min ba'din. Amun kayak kita keturunan mengaji balagu kada ada lalu biar kayak apa belajar mengaji balagu tetap kita seorang mendengar tuh tertawa apalagi orang keturunan kada ada. Mudahan salamatan berataan. Ini nah kayak bubuan-bubuan nih santri-santri nih lagi anum niam
hendak bahapal, hendak belajar bujur-bujur, karena ini kanaksi alal hajar, kayak melukis di atas batu. Ada nang tuha-tuha nang ini kada kayak batu, lagi nang dilukis nang kayak banyu. Hanya belajar nih memasang sandal kada ingat lagi udah. Lagi anum-anum ini, amun lagi anum ini nah disia-siakan, anum nih disia-siakan, hidup udah tuha kayaknya tambah sia-sia. Kenapa? Karena lagi anum ini mengumpulkan kantung sia-sia. Kita terus akan pulang. Kita sebelum asar harus ampihan nenek. Inggih. Allah. Janganlah engkau menjadi lebih rendah daripada derajat binatang. Jangan kita nih. Mudahan Allah tolong kita beretaan. Jangan lebih rendah dari binatang. Amun binatang ini adalah kelakuan yang kadang memberi muar wajar. Kenapa? Sebab karena satu, binatang ini kada bakal, dua, ini kada suasa kulah. Adalah terdengar pesantren sapi, adalah terdengar pondok pesantren ayam pedaging. Ayam kalkon jarang sini, kada ada. Wajar ini. Nah bubuan pian nang sakulah ini maka kelakuan hungang pada binatang ganjil ini. Coba pikirkan. Tetapi Al-Quran ada memedahkan, ulaika kal an'am, bahkan balhum adal. Ada manusia ini kayak binatang, bahkan lebih jahat dari binatang. Quran itu ada. Jangan bingung kita melihat manusia lebih buruk dari binatang. Kita akan mengucapkan kalimat sadaqallahul adzim. Cuman mudahan jangan kita pelakunya itu. Itu aja. Coba pian, kucing aja diandaki kakapit baju itu lah. Disimbahnya, dikipik-kipikannya. Musia hakun mulai imba maghrib bisa kadane sampai subuh hibak di awak lawan kapitan baju sinilah. Sampai malik ruku kada kau lagi lah hibak kapitan. Balhum abal kada menyambat di parau dah elem rasa sakitan dah. Bukan kada boleh, kada boleh aja. Nah kada boleh itu saben malam. Saben malam di parundan badum aja. Ngajin ada nih pundukan bedum nih. Allah, kan ada cocok dibuan bibinian hilangan terus kakapit baju. Diulahnya kapitan katalinga sekalinya. Baju aja dikapit karing nggak kita lihat. Allah. Tetapi ujar Al-Imam Hasanul Basri menyatakan laulal ulama lasaran nasu kal bahaim. Ini peraturan. Jikalau kada ulama, siapakah nang tuha kah nang anum kah? Siapa aja ulun kah? Sama nih berataan. Jikalau kada ada ulamanya, nang kita ulama akan menjadikan panutan. Laulal ulama tadi, maka apa orang itu? Lasaran naskal bahaim. Orang itu pasti kayak binatang. Maka lihat aja bila orang nila kada katuju ke pengajian, ini diubah kalau pulang siang nih mungkin alasan mengantuk malam. Kalinya maulah pulang alasan siang bejuhur bang dia. Jadi kada mau kana ini ada aja. Ayo sudah. Laulal ulama lasaran nasu kal bahaim. Jikalau kada ada ulama, niscaya manusia ini kayak binatang. Bujur itu. Lihat pian. Ada nang banget pada binatang. Napa yo hayam itu pian perhatikan di hayam nang hayam kampung bang lah. Bilanya setengah enam nang lapar ke parutnya. Nang asik banyak saya sisiur kayaknya bulik ke kandang ayam tak
bulikan ke kandang, amunnya rancak guring di atas nangka, ke atas nangkaannya sudah nusia. Allah, makin para kadep makin keluaran pada kandang. Macet jalan besarang nih leparak maghrib. Aneh juga. Bahari sisiur hantu nang keluaran di muka rumah nih genol sisiurnya. Tuh kada kalau di sisiur agung nih rencak. Kalau nang siur agung pantam lalat. Jangan kalau ditarasakan mang itu anuannya. Kada aku menyambar sisiur hantu tuh. Makanya jar ulun di zaman ini kada ada lagi nang mati jadi hantu. Ada terdengar lah di Kapuas orang mati jadi hantu. Kada ada lagi. Bahari mungkin ada sunyi kampung si anu mati jadi hantu sedin jar. Bahari tuh bahari. Wah ya ini kada ada lagi terdengar nang mati jadi hantu. Kenapa? Karena lagi hidup udah jadi hantunya. Di mana jar? Kalau ada di masjid orangnya. Allah dan salamatan kita berataan itihi je orang nangka itu nah pasti kada ka pengajian manusianya bujuran tuh biang pasti kada ka pengajian orangnya. Makanya kita ini ini pulanglah banyak ini menyerap ilmu di mana-mana, di YouTube, di TV, pengajian di Kapuas nih aja nah bilang bagaganti-ganti pengajian. Artinya kada kekurangan ilmu, tetapi kada beganding paham kita nih nang luput. Ilmu bertambah, tapi paham luput. Makanya kita ini berdoa kepada Allah, Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Karena bila bertambah ilmu, pemahaman luput, selesai dah ilmunya itu akan menjadi sesat. Dia akan mendoktrin dengan doktrin nang sesat. Si orang nang berilmu di masyarakat di Bangkulang karena pahamannya kada sesuai lawan ilmu, lawan konstitusi ilmu, sasat juga. Makanya ini banyak nang berilmu tapi makin membingungkan kehidupan di tengah masyarakat. Kenapa? Karena pahaman nabiinnya kada dapat. Dan kita berataan nih, berataan selamat, berataan. Ya Allah, sedikit lagi lah. Dikit lagi nah. Dan benda-benda yang keras yaitu turun kepada derajat kalajengking. Ini bilang mau lagi ini. Lihati kalajengking itu gawiannya menyakiti orang aja. Kada ada manfaatnya sama sekali mendilihat kalajengking ini. Coba akan aja pian lawan kalajengking itu ulur tunjuk hendak biru langsung sampai ke telinga. Kalau jengking Allah kan ada nusia nang itu tuh ada. Perhatikan dia orang tuh pasti kada umpat ke pengajian. Inilah sarana sokal bahaim ini harga mati dah rumusnya. Bila orang nih bini kah laki kah bila jauh dari ulama pasti kayak binatang dah. Nang para ulama gin kada tanto. Zaman ini nah kayak apa binatang tuh yuk macam-macam ada nang kayak kalalawar. Lihat kalalawar tuh bilanya udah parak maghrib sigarnya tarabangon keluar pada kararas, tarabangon keluar pada pucuk pisang kemana-mana kok nyelayau ke warung jable jar ya kalalawar tadi kemana-mana karena samalaman hunjinjing mangga orang diputik nangka orangnya masak di calukinya buahnya nah ada diputiknya kada habis nangka nang masak diisinya kararas dicucuknya nah. Jadi ampun nangka ini bayi manatak membala kararas dalamnya berataan bubuhan apa nang ini yo nang mencunani jambung ini malam tapi bila parak subuh masukkan iya bilanya sudah parak subuh orang betahrim kakamaran kakak kalambuan guringnya kakak itu pak bubun kalalawar nek perhatikan dia orang nangka itu kalakuan pasti kada umpat ke pengajian. Ada nang kayak radio rusak karuruk ada baampian mangaruruk aja digantri baterainya tatap mangaruruk everyday pulang mangaruruk juga
kada mau, iya itu nusianya. Kenapa? Pasti jauh dari ulama. Maka kada boleh kita nih ikam maju umanya nang menuntut ilmu. Aku kaina haja kada boleh. Ini wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, harus sari'u musyarakah bainal isnain, saling apa? Saling berlomba-lomba untuk menjadi yang pertama mendapatkan ampunan Allah. Kada boleh tuh Pak, ikam aja nak abah kaina gen, kada boleh itu. Atau ikam aja aku aja nak dulu ikam kakainah aja, kada boleh. Harus wasari'u, saling mengejar berlomba kita untuk mendapatkan ampunan Allah. Kenapa? Sebab karena ketika kita mati, kita akan menikmati hasil karya kita, kita kada akan menikmati hasil karya orang lain. Kalau bini kita berkarya kebaikan, kita dikubur karena kada menyusu empat karya kebaikan bini, pun demikian bini kada akan menikmati karya kebaikan laki masing-masing. Ini jadi kita nih harus berlomba untuk mendapatkan ampunan Allah. Sapalian kita nih kan udah asa puas dah. Aku jalan alhamdulillah bener ini bini pengaji benar. Gampang jalan aku tatapai pemainan ya rungang bener nenek. Kada boleh. Nah jangan. Atau ular deh gawiannya apa yo? Malilit mematuk. Ini kan aku dikawanin juga. Jadi belinya habis papatukannya, ditinggalakannya. Jadi ini gawiannya ini kayak apa caranya mematuk orang lain, kayak apa caranya melilit orang lain. Itu jadi otaknya. Jadi ini nih selalu memikirkan menikmati dari orang lain, kada pernah berpikir untuk memberi kebaikan kepada orang lain. Jadi kita urusan menuntut ilmu ini kada akan pernah berhenti. Pernah Abu Hanifah dengan alimnya datang kepada Ja'far Shadiq guru Sidin. Ikam ujar Ja'far Shadiq, jangan sombong Abu Hanifah. Kenapa? Guru, ikam ini merasa sudah kawa berfatwa, kawa berijtihad, sudah jangan sombong. Di atas langit masih ada langit. Ikam tahulah Abu Hanifah, awalnya kafir, akhirnya iman. Ada dapat Abu Hanifah menjawab, sekelas Abu Hanifah itu menjawab, apalagi beban pendukat ini. Awalnya kafir, akhirnya iman. Apa Ja'far Shadiq? Cong jar Abu Hanifah. Kayak buan pian dia cong data. Sekalinya kalimat thayyibah la ilaha, awalnya kafir, akhirnya illallah menjadi iman. Sayyidina Ali ditakuni kayak apa membedakan binatang ini nang baranak lawan behintalo. Ayo pian, membedakan binatang nang baanakan lawan behintaluan. Ujar Sayyidina Ali nyaman aja itu. Bilanya binatang itu betalinga berarti baanakan. Bila binatang itu kada betalinga berarti behintaluan. Ini ada kan ada betalinga nih. Nah, ada kan ada betalinga berarti behintalo nih. La ilaha illallah orang bahari. Kita ini apa ada ini? Maka ini nah membaca kitab Sidin benar lagi lawan mengamalkan, memikirkan maka ini nak ada sanggup kita mengarang, kada ada laptop tuh lagi. Maka orang ini memadahkan sasap tuh Imam Ghazali. Oh mah hantu dundun tuh sekali gini. Mudahan kita selamat berataan. Dan binatang buas yang suka menyakitkan orang lain. Intinya hidup kita ini jangan menyakiti orang lain. Amun orang lain menyakiti kita silahkan. Kita jangan ada terlintas untuk berpikir menyakiti orang lain. Amun kita disakiti orang lain biar aja ada Allah dalam hidup kita. Allah tidak akan pernah tinggal diam. Dan Allah bersama orang-orang yang terzalim. Allah tidak akan pernah bersama orang-orang yang menzalim. Ini iman harus bicara. Kada terdengar Allah bersama orang yang menzalim, kada. Nang terdengar ini adalah Allah bersama orang yang terzalim. Makanya ujar Nabi, ittaqu da'watal mazlum walau kana kafira. Takutilah orang yang terzalim itu bila sudah mengangkat tangannya ke langit, maka Allah tidak akan pernah tinggal diam.
Jadi hati-hati biar ini menyakiti orang. Kalau pina orang tuh diam aja, ranai aja, tapi nya mengangkat tangan ke hadapan Allah. Berbahaya ini. Jadi jikalau engkau ridha bagi dirimu untuk berada di bawah daripada derajat a'la iliyin, derajat yang paling tinggi daripada segala yang tinggi, maka janganlah engkau ridha bagi dirimu dengan derajat asfala safilin, derajat yang lebih rendah daripada segala yang rendah. Ini aja bacaannya nah, tapi insya Allah masuk ke dalam hati kita, membuat kita ini mawas diri setelah pengajian ini. Mudah-mudahan kita dapat ilmu yang manfaat. Jangan kita ini hendak benar dapat derajat yang paling tinggi, itu impian dan idaman kita, tapi jangan kita ini merasa sudah cukup, padahal kita ini termasuk orang yang berada di derajat asfala safilin, derajat yang paling rendah. Di mana derajat yang paling rendah? Yuk, senang menyakiti orang, senang memanfaatkan orang, senang menipu orang, senang menyakiti perasaan orang lain. Jangan seperti itu. Taubatlah kita, karena Allah yuhibbut tawwabin yuhibbul mutatahhirin. Dan jikalau engkau tidak mampu membuat perkara yang dapat menguntungkan, maka janganlah engkau membuat perkara yang merugikan. Di sepanjang hari janganlah engkau membuat sesuatu kecuali pekerjaan yang dapat memberi manfaat bagi akhiratmu, atau sekurang-kurang melakukan pekerjaan yang bermanfaat bagi kehidupanmu di dunia ini, yang engkau tidak dapat lari daripadanya, dan engkau berhajat kepada menggunakan manfaat dunia ini untuk mencari pahala akhirat. Jadi jangan kada lalu di dunia, hidup ini nah hari-hari amun kada dapat kita manfaat akhirat, manfaat dunia barang kita dapat. Jangan kosong lalu akhiratnya kada dapat, dunianya luput. Ayo kita kada ada sambayang dua, kada ada kayak orang bertasbih, tapi kita di paumaan bertanam benih, itu dapat manfaat dunia ngarannya. Ini bahuma kada kapaumahan, beribadah kada, galuat ya berhambatar dalam kalambu, makan gencang. Nah ini bubun hambatar ini nek, ini cocok umpan makan kapatin. Nah itu nah, kalau kadada kita mendapatkan manfaat akhirat, maka beralihlah kita, apa yang kita lakukan ini mendapatkan manfaat dunia. Kalau kada dapat manfaat dunia, beralihlah kita agar mendapatkan manfaat akhirat, walau kita kada dapat manfaat dunia. Maka ini nah kada ada nih manfaat dunia kita, tapi kita pekerjaan ini dapat manfaat akhir. Tetapi percayalah sabda Nabi, talibul ilm taqabbalallahu birizkihi, orang yang gemar menuntut ilmu karena Allah pasti akan jamin hidup dalam rezekinya, pasti itu. Jadi bila orang dikatuju menuntut ilmu, sakit hidupnya, yang kita perancakan niatnya menuntut ilmu itu apa? Karena Nabi kada pernah berdusta. Dan apabila engkau tidak mampu melaksanakan kewajibanmu terhadap agamamu, ketika engkau bergaul dengan manusia, ataupun engkau tidak selamat daripada membuat maksiat, maka hendaklah engkau beruzlah. Wallahu alam bisawab. Wa insyaallah kita akan sambung setengah bulan yang akan datang. Faya ayyuharajuna minhu syafa'atan sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Faya ayyuhal mushtaquna ila ru'yati jamalih sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi. Mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban mubarakan fih. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilman wa 'amalan wa hudan wa tawfiqan wa yaqina bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana ighfir lana dhunubana wa ma ta'ammadna wa ma akhta'na wa ma asrarna wa ma a'lanna wa ma anta a'lamu bihi minna. Antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta ya muqallibal qulub tsabbit qulubana ala dinik bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an maghfura wa tafarruqana min ba'di tafarruqan ma'suma wa ilmana ilman nafi'a wa amalana amalan salihan maqbula wa rizqana rizqan wasi'an halalan thayyiba wahfadna man ma'ana minal bala wa min syarri kulli dzar innaka ala kulli syai'in qadir bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Nah ini jamaah pada hakan aja nih siang ulang pengajian supaya jangan tapi banyak menguap. Alhamdulillah.